Seorang istri yang menjalinkan hubungan dengan kekasih gelapnya telah merancang rencana keji untuk menghabisi nyawa suaminya sendiri, yang merupakan seorang hakim pengadilan negeri Medan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jessie, berjumpa lagi kita dalam episod kali ini. Jom ikuti cerita selengkapnya bersama saya. Mahkamah Agung Indonesia menolak permohonan rayuan kepada Mahkamah Tinggi yang diajukan Zuraida Hanum yang membunuh suaminya, Hakim Pengadilan Negeri Medan Jamaluddin. Hakim Perbicaraan Mahkamah Negeri Medan Jamaluddin dijumpai meninggal pada hari Sabtu 29 November 2019. Selepas 2 bulan akhirnya polis menangkap 3 orang pelaku pembunuhan. Adalah sangat mengejutkan, salah satu suspek pembunuhan tersebut adalah istrinya sendiri, yaitu Zuraida Hanum. Polis mengesyaki bahwa Zuraida adalah dalang di sebalik kes pembunuhan ini. Kes bermula saat Zuraida berniat membunuh suaminya, Jamaluddin. Zuraida kemudian meminta bantuan Jeffrey dan Reza Pahlavi. Perbuatan biadab itu dilakukan di rumah Jamaluddin di sebuah perumahan elit di Royal Monaco, Medan pada 29 November 2019 awal pagi. Zuraida menyuruh Jeffrey dan Reza untuk membunuh suaminya. Kemudian jenazah Jamaluddin dibawa ke kebun sawit dan dibuat seperti seolah-olah satu kemalangan. Keesokan harinya, mayat Jamaluddin dijumpai orang awam. Pihak polis yang menjalankan siasatan di tempat kejadian jenayah dan menyelidiki kes itu memerlukan waktu beberapa hari sehingga mendapati ada 3 suspek dalam kes tersebut. Rancangan pembunuhan itu juga cukup teliti dan Zuraida pandai putar-belit fakta dalam memberi keterangan. Akhirnya Zuraida, Jeffrey dan Reza dibicarakan di Mahkamah Negeri Medan dengan file case yang berasingan. Pada 1 Julai 2020, Mahkamah Negeri Medan menjatuhkan hukuman mati kepada Zuraida. Dia dinyatakan bersalah melakukan pembunuhan bersama Jeffrey Pramata dan Reza Pahlavi. Atas hukuman mati itu, anak kepada Jamaluddin, Kenny Akbari, amat berterima kasih. Menurut saya, keputusan yang diberikan oleh panel hakim sudah sangat memuaskan. Tetapi alangkah baiknya lebih memuaskan apabila hukuman untuk terdakwa Jeffrey dan Reza sama dengan hukuman yang didapatkan oleh Zuraida, yaitu hukuman mati, kata anak kandung mangsa Kenny Akbari Jamaluddin. Rayuan Mahkamah Tinggi Reza mengenai pembunuhan Hakim Jamaluddin juga ditolak. Selain rayuan Mahkamah Tinggi, Zuraida juga menolak permohonan Reza Pahlavi selaku pembunuh Hakim Mahkamah Negeri Medan, yaitu Jamaluddin. Ada 3 orang yang dihukum mati karena menyebabkan kematian mangsa. Pada 1 Julai 2020, Mahkamah Negeri Medan menjatuhkan hukuman mati kepada Zuraida. Sedangkan Jeffrey dihukum penjara seumur hidup dan Reza dihukum 20 tahun penjara. Di peringkat Mahkamah Rayuan, hukuman mereka telah pun diubah. Majelis tertinggi menyamaratakan hukuman mati kepada Zuraida, Jeffrey dan Reza. Ketiga-tiganya mengajukan rayuan Mahkamah Tinggi tetapi ditolak. Ketiga-tiganya tetap dihukum mati. Semasa mangsa dijumpai, Jamaluddin yang menggunakan baju sukan telah meninggal dengan badannya terlentang kaku di tempat duduk. Mayat Jamaluddin terus dihantar ke bilik jenazah Hospital Bayangkara Medan. Pada malam yang sama, Zuraida Hanum datang ke hospital untuk menjenguk jenazah suaminya. Dalam CCTV, Zuraida terlihat memakai tudung berwarna putih dan dia kelihatan menangis teresak-esak dalam kendaraan selepas dia tahu suaminya menjadi mangsa pembunuhan. Namun selepas 40 hari kejadian berlaku, Zuraida ditangkap polis karena disyaki menjadi dalang utama dalam pembunuhan suaminya sendiri. Selepas 8 tahun menikah, Zuraida sebenarnya merasa cemburu dan dia rasa dicerangi. Jamaluddin dan Zuraida menikah pada tahun 2011 dan mereka masing-masing mempunyai seorang anak dari perkawinan mereka yang terdahulu. Dan mereka mempunyai seorang anak hasil dari perkawinan suspek dan mangsa. Zuraida merasa cemburu sebab dia rasa suaminya curang dengan perempuan lain. Perkenalan Zuraida dan Jeffrey 42 tahun pada tahun 2018 itu di sekolah semasa mengambil anak masing-masing menyebabkan mereka rapat dan mulai bercinta. Jeffrey adalah pemandu part-time yang selalu digunakan Zuraida. Zuraida juga selalu menceritakan masalah rumah tangganya kepada Jeffrey.
Pada mulanya, rancangan pembunuhan Hakim Mahkamah Negeri Medan yaitu Jamaluddin yang mempunyai kerjasama dari permulaan perjumpaan antara ketiga suspek di salah satu kafe di Medan pada beberapa hari sebelum pembunuhan mangsa. Pada saat itu, Zuraida berniat untuk membunuh suaminya sendiri. Mereka pun berjumpa di Coffee Town di Ring Road, Medan pada 25 November 2019 untuk berbincang rancangan tersebut. Zuraida dalam perjumpaan itu mengajak Reza Pahlavi, 29 tahun, untuk merancang pembunuhan. Setelah sepakat untuk membunuh Jamaluddin, Zuraida memberikan duit sebanyak 2 juta rupiah kepada Reza untuk membeli handphone, 2 pasang kasut, 2 pasang baju, dan 1 sarung tangan untuk rancangan mereka. Pada 28 November 2019, sekitar pukul 7 malam, Zuraida menjemput Jeffrey dan Reza di Pasar Johor, Jalan Karya Wisata. Pada malam itu mereka terus ke rumah Zuraida dan Jamaluddin. Tiba di rumah Zuraida terus menutup pintu pagar tempat letak kereta. Zuraida terus menghantar Jeffrey dan Reza ke tingkat 3 untuk bersembunyi. Sekitar pukul 8 malam, Zuraida naik ke tingkat 3 untuk membawakan air mineral untuk 2 lelaki tersebut. Pada 1 pagi pula, Zuraida kembali naik ke tingkat 3 dan memberi arahan kepada Jeffrey dan Reza untuk turun. Perempuan berusia 41 tahun itu juga menunjukkan mereka ke arah bilik Jamaluddin. Kes ini bermula dari perkenalan antara Jeffrey dan Zuraida, sehingga kedua-duanya dilamun cinta. Mulanya Zuraida disebut pernah menceritakan tentang masalah rumah tangganya dengan suami Jamaluddin kepada Jeffrey. Zuraida juga sempat meluahkan niatnya untuk membunuh Jamaluddin sebab dirinya merasa dikhianati. Jeffrey awalnya sempat menyarankan Zuraida supaya Zuraida dan Jamaluddin memilih jalan untuk bercerai, namun Zuraida menolak. Kemudian, Jeffrey mengajak Reza untuk berjumpa dengan Zuraida. Dalam perjumpaan tersebut, Jeffrey menyampaikan permintaan kekasihnya, Zuraida, untuk membunuh Jamaluddin. Reza pun sempat bertanya tentang niat pembunuhan itu kepada Zuraida, dan Zuraida lantas membetulkan dan memberikan kenyataan bahwa niatnya tidak hanya sekadar memanfaatkan Jeffrey, kekasih barunya itu. Zuraida juga merancang untuk membunuh suaminya. Tidak lama kemudian, rancangan membunuh suaminya itu berjalan dengan lancar oleh ketiga suspek di milik Jamaluddin sendiri. Kemudian mayat Jamaluddin dibuang ke perkebunan sawit di daerah Deli Serdang dengan cara memasukkan mayatnya ke dalam kendaraan milik mangsa untuk membuat kematiannya terlihat seolah-olah seperti satu kemalangan. Disebabkan kecurangan itu, Zuraida Hanum sanggup mengambil nyawa suaminya sendiri, yaitu Jamaluddin. Salah satu sebab yang terduga dalam kes pembunuhan Hakim Jamaluddin ialah dia terdapat wanita dan lelaki idaman lain dalam kes pembunuhan ini. Maksudnya mereka masing-masing curang. Mulanya Zuraida bercakap mengenai dakwaan hubungan sulit itu sebagai punca mengapa dia merancang untuk membunuh suaminya sendiri semasa proses ulang tayang kejadian dilakukan. Saat itu Zuraida menyebut bahwa dirinya merasa dikhianati sebab suaminya selalu curang dan wanita lain. Zuraida sempat meluahkan kekecewaan mengenai hubungan Jamaluddin dengan pembantu pribadinya, Rafika. Zuraida menyebut bahwa Rafika selalu on call sehingga tengah malam dengan suaminya semasa hidup. Hakim sempat mempersoalkan kenyataan kepada terdakwa Zuraida kepada Rafika, namun Rafika membantah keras kenyataan itu. Zuraida juga menyatakan bahwa suaminya mangsa selalu mengganggu banyak wanita lain, bermula daripada anak-anak hasil perkawinan mereka dahulu, adiknya, hinggalah salah satu juru latih senaman di Mahkamah Negeri Medan. Jamaluddin juga disebutkan sempat terlibat dalam bermain cinta dengan calon hakim sewaktu dirinya bertugas di Padang. Selain daripada tuduhan kehadiran wanita lain dalam rumah tangga mereka, dalam pembicaraan juga terduga bahwa Zuraida juga memiliki hubungan dengan lelaki lain, yaitu Jeffrey Pratama. Kedua-duanya juga mengatakan bahwa mereka mau melangsungkan perkawinan selepas Hakim Mahkamah Negeri Medan, yaitu Mangsa, meninggal. Atas perbuatannya, Zuraida Hanum dijatuhkan hukuman mati di Mahkamah Daerah Medan pada hari Rabu, 1 Juli 2020. Hal ini tercetus sebab selalu bergaduh dengan Hakim Jamaluddin, yaitu fakta pertama. Hukum yang mewakili Jamaluddin, yaitu Mas Sarah, mengatakan Zuraida selalu mencari masalah kepada Mangsa. Ia mengatakan bahwa perkawinan mereka berdua memang tidak sepakat atau tidak dipersetujui. Maisara mengatakan lagi hubungan rumah tangga Zuraida dan Jamaluddin sedang bergoyang. Seperti apa sebenarnya sikap Zuraida Hanum? Berikut ialah 5 fakta tentang Zuraida Hanum. Kekecohan Zuraida dan Jamaluddin selalu terdengar sampai ke rumah-rumah jiran.
Menurutnya, kekecohan itu atau pergaduhan itu bukan lagi rahasia di dalam rumah tangga mereka maupun pihak jiran-jiran. Fakta kedua, merancang supaya diceraikan oleh Jamaluddin. Beberapa hari sebelum meninggal, Jamaluddin merancang untuk menceraikan Zuraida. Menurut keterangan Maisarah, Jamaluddin sedang menguruskan kes perceraian. Pada tarikh 26 November, kami berjumpa mengambil kes perceraian pada hari Rabu. Semua saya di WhatsApp oleh mahkamah bahwa kes saya yang lain belum selesai. Jadi saya tidak ke mahkamah. Rabu itu saya ke salah satu balai, kata Maisarah kepada wartawan. Fakta yang ketiga, disyaki menjadi dalam pembunuhan. Pihak polis mengatakan bahwa Zuraida disyaki menjadi dalam pembunuhan suaminya sendiri. Zuraida mengupah dua orang yang bernama Jeffrey Pratama dan Reza untuk menyelamatkan nyawa suaminya, Hakim Jamaluddin. Suspek membunuh Jamaluddin ketika ia sedang tidur dengan cara menutup muka dengan cadar tilam dan bantal sehingga mangsa meninggal dunia akibat kehabisan oksigen. Fakta keempat pula, disyaki dia berada di lokasi pembunuhan. Zuraida yang menjemput sendiri Jeffrey Pramata dan Reza di Pasar Johor, Jalan Karya, Wisata Medan. Ketika sampai di rumah, Zuraida membawa Jeffrey Pramata dan Reza menuju ke tiga rumahnya. Setelah mendapat arahan dari Zuraida, kedua-dua pelaku melakukan tindakan tersebut. Mereka menutup mata mangsa dengan menggunakan cadar tilam dan bantal. Saat kejadian pembunuhan berlangsung, Zuraida berada di bilik yang sama dengan mangsa tersebut. Pembunuhan itu dilakukan ketika mangsa sedang tidur bersama Zuraida dan anak mereka. Fakta kelima, ialah ada isu syakwa sabka kecurangan. Zuraida berjanji untuk menunaikan umrah bersama laki simpanannya, Jeffrey. Tiga suspek yang terdakwa dalam pembunuhan Hakim Jamaluddin dipakaikan alat lengkap saat menjalani persidangan, yaitu pada Jumat 15 Mei tahun 2020. Zuraida Hanum yang terdakwa dalam pembunuhan terhadap suaminya, Hakim Mahkamah Negeri Medan Jamaluddin, dijatuhkan hukuman mati oleh panel hakim dalam perbicaraan pada hari Rabu 1 Juli 2020. Suspek yang berusia 41 tahun itu terbukti bersalah sebab melakukan pembunuhan yang telah dirancang bersama lelaki simpanannya Jeffrey Pramata, 42 tahun, dalam pertolongan adiknya, Reza. Ternyata hukuman yang dijatuhkan oleh hakim lebih tinggi dari tuntutan pendakwa raya penuntut umum, yaitu JPU, sementara panel hakim Mahkamah Tinggi hukuman penjara kepada Reza Pahlavi atas sebab tersebut dengan hukuman penjara selama 20 tahun. Berikut ialah kronologi perancangan pembunuhan. Zuraida berjanji menunaikan umrah bersama dengan Jeffrey dan Reza. Jeffrey dan Reza sambil melakukan adegan di hadapan Hakim Mahkamah Negeri Medan Jamaluddin. Rancangan ini bermula ketika Zuraida menyatakan kesungguhannya untuk mengambil nyawa suaminya sendiri. Semasa dalam perjumpaan dengan Reza, Zuraida juga menyatakan niatnya untuk berkawin dengan Jeffrey Pratama. Kakak serius, memang merancang mau berkawin. Kakak bukan main-main. Selama ini kakak tidak tahan, sudah lama kakak sakit hati, ujar Zuraida dalam lakonan semula. Ketika itu juga Zuraida menyampaikan dengan memberikan upah 100 juta rupiah setelah melakukan tindakan tersebut. Zuraida juga mengajak Jeffrey Pratama dan Reza Pahlavi untuk pergi ke umrah selepas Jamaluddin meninggal dunia. Seterusnya di dalam lakonan semula itu, Zuraida menunjukkan saat berlakunya pembunuhan si suami. Bermula daripada Zuraida menjemput Jeffrey dan Reza di kawasan Kompleks Geraha Johor, Jalan Karya Wisata sekitar pukul 6.45 petang. Mereka terus bergerak menuju ke kediaman Jamaluddin. Mereka juga memakai jaket, kasut, dan sarung tangan yang dibeli beberapa hari yang lalu. Seterusnya Jeffrey dan Reza terus naik ke tiga rumah untuk bersembunyi. Mereka menunggu arahan dari Zuraida untuk melancarkan tindakan tersebut. Jamaluddin pun pulang ke rumahnya. Zuraida sempat bercerita dengan mangsa ada tetamu yang datang ke rumah mereka, sehingga pada akhirnya anak mereka Kezi memanggil Zuraida untuk tidur dan diikuti oleh Jamaluddin yang juga masuk ke bilik sekitar pukul 11 malam. Sekitar pukul 1 pagi, Zuraida pun memberi arahan kepada para pelaku untuk turun ke bilik. Sebelumnya, dia juga sudah menyiapkan kain yang digunakan untuk melakukan tindakan itu nanti. Jeffrey menindih pada Jamaluddin sambil menutup wajahnya. Dibantu oleh Reza dan Zuraida pula menenangkan anaknya yang sempat terbangun ketika kejadian tersebut berlaku. Dia juga menindih kaki suaminya supaya tidak bergerak-gerak ketika nyawanya diakhiri.
Zuraida Hanum dalam pembunuhan Jamaluddin yang merupakan suaminya sendiri sempat lagi bertengkar dengan para pelaku. Setelah Jamaluddin meninggal, sebab mereka terkejut ada lebam merah di wajah Jamaluddin. Mereka sangka disebabkan tindihan yang dilakukan ketika kejadian itu berlaku begitu kuat, sehingga mereka takut. Lebam merah itu menjadi kesan yang tertinggal pada jenazah Jamaluddin. Ini kalau mati di rumah tidak boleh, sebab hidungnya mempunyai kesan merah. Dengan keadaan ini aku tidak boleh dituduh, ujar Zuraida dalam pergaduhan itu. Zuraida mengarahkan Jeffrey dan Reza supaya tidak menghubunginya selama 6 bulan. Selepas kejadian tersebut, Zuraida, istri Hakim Jamaluddin yang menjadi dalam pembunuhan. Yang menarik dalam pelaksanaan itu juga terdedah dengan faktor lain. Rancangan ini selepas melakukan lapangan semula terhadap Jamaluddin berubah sama lebam itu. Kata Kapolda Sumut Irjen Mertuani Sorming Siregar, mulanya Zuraida membuat cerita bahwa Jamaluddin mati disebabkan serangan jantung. Kemudian mereka bergaduh dan akhirnya bekerja sama untuk membuang mayat tersebut. Istri mangsa berkeras supaya Jeffrey dan Reza membawa jenazah dan membuangnya, kata Martuani. Sebelum dibuang, Zuraida telah memakaikan pakaian batik terhadap mayat Jamaluddin. Namun disebabkan teringat ketika itu hari Jumat, Zuraida memakaikan pakaian sukan Mahkamah Negeri Medan. Namun dia lupa untuk memakaikan baju dalam. Dia itu juga yang membuatkan anak-anak Jamaluddin mengesakinya. Biasanya Jamaluddin berpakaian kemas dan sentiasa memakai baju dalam. Sebelum para pelaku pergi, Zuraida memberikan peringatan kepada Jeffrey dan Reza untuk tidak menghubunginya selama 6 bulan. Ini menarik, sehingga seakan kita pasal yang kita tuduhkan dan menjadi kes pembunuhan yang dirancang, kata Martuani. Akhirnya jenazah Jamaluddin dijumpai di tengah-tengah tempat duduk belakang kendaraan Toyota Land Cruiser Prado di Desa Sukadame, Kecamatan Kuta Limbaru, Kabupaten Deli Serdang. Telepon bimbit yang digunakan untuk berkomunikasi dengan Zuraida Hanum dibom oleh Jeffrey Pratama di sungai pada hari Selasa 21 Januari 2020. Pada peringkat ketiga, kejadian itu menunjukkan bahwa suspek membuang barang bukti yang digunakan ketika membunuh mangsa. Kejadian pertama, suspek Jeffrey dan Reza membuang barang bukti seperti sarung tangan di kebun sawit warga di Desa Sukadamai, Kecamatan Kutalan Baru, Kabupaten Deli Serdang, sedang membuang mayat dan kendaraan mangsa. Reza Pahlavi membonceng Jeffrey menggunakan motor dan meninggalkan lokasi tersebut. Selepas itu tiba di jambatan sungai Desa Namori, Pancur Batu, kedua-duanya berhenti. Jeffrey turun dari motor dan membuang telepon bimbit miliknya. Sementara Reza Pahlavi menunggu di atas motor. Telepon itu adalah alat yang digunakan oleh Jeffrey untuk berkomunikasi dengan Zuraida Hanum yang merupakan dalang di sebalik pembunuhan mangsa. Kedua-dua suspek terus berjalan, tetapi selepas melihat kedai di daerah Tuntungan, mereka berhenti dan membeli sepasang selipar. Lakonan ini dilakukan untuk mengetahui cara mereka, yaitu suspek membuang barang bukti selepas membuang mayat mangsa. Kata Kasat Reskrim Polrestabes Medan EKPD Maringan Simanjuntak di lokasi lakonan Selasa 21 Januari 2020. Sebahagian barang dilenyapkan dengan cara dibakar di belakang rumah Reza Pahlavi, pelaku pembunuhan Hakim Jamaluddin pada Selasa 21 Januari 2020. Kejadian seperti berikut. Selepas membeli sepasang selipar, kedua-dua suspek terus berjalan menuju ke rumah Reza Pahlavi di Jalan Anyelir, Medan Tuntungan. Sampai di rumah, mereka membakar barang bukti lain di belakang rumah Reza. Selesai membakar, akhirnya kedua-dua suspek tidur di rumah tersebut. Barang bukti yang mereka, yaitu suspek bakar, antaranya baju, jaket, kasut, helmet, dan penutup muka, jelas maringan. Beberapa hari setelah pembunuhan berlaku, akhirnya semua suspek yang didakwa telah ditangkap oleh pihak polis. Zuraida Hanum terpaksa gigit jari karena rayon yang gagal. Mahkamah Tinggi Medan menjatuhkan hukuman mati terhadap Zuraida karena terbukti bersalah membunuh suaminya sendiri, Hakim Mahkamah Negeri Medan, yaitu Jamaluddin. Keputusan itu dibuat oleh Hakim Tinggi Ronius dengan anggota Purwono Edi Santoso dan Cross bin Lumbang Gawol. Zuraida membunuh suaminya di rumah mereka, yaitu di Perumahan Royal Monaco Medan pada 29 November 2019. Zuraida menyuruh orang suruhannya untuk membunuh suaminya. Kemudian jenazah Jamaluddin dibawa ke kebun
dan dibuat seolah-olah berlaku satu kemalangan. Zuraida telah disamitkan bersalah dan dijatuhkan hukuman mati. Terdapat seorang anak pada suspek hasil perkawinan Zuraida dengan Jamaluddin yang bernama Kanza Jau Zahira Jamal binti Jamaluddin yang berumur lebih kurang 7 tahun. Terdapat anak hasil daripada perkawinan dengan suami pertamanya, Shakira Rizatun Nisa yang berumur lebih kurang 14 tahun. Dengan kematian Jamaluddin, anaknya Kanza Jau Zahira Jamal binti Jamaluddin terpaksa menjadi anak yatim. Zuraida menangis meminta hukuman supaya diringankan. Zuraida yang merupakan istri Jamaluddin terlihat menangis ketika mendengar hukuman dibacakan. Saya sangat menyesal atas kejadian ini, tapi apa boleh buat, nasi sudah pun menjadi bubur. Saya cuma boleh minta supaya saya boleh jadi lebih baik di masa hadapan. Saya minta maaf kepada anak-anak saya, kepada keluarga saya. Saya mohon Yang Mulia berikan saya hukuman yang paling ringan atas kesalahan yang saya lakukan. Sebagai manusia biasa, kasihanilah saya. Anak saya masih kecil, dia masih memerlukan kasih sayang seorang ibu, dan dia sangat merindukan saya. Semoga Yang Mulia mendengar jeritan hati saya, jeritan seorang hati wanita yang terzalimi. Tulis Zuraida Hanum yang dibacakan peguamnya. Istri Hakim Jamaluddin yaitu Mamsa Zuraida Hanum dituntut penjara seumur hidup dalam kes pembunuhan Hakim Jamaluddin. Pendakwa raya menilai Zuraida yang terbukti bersalah menjadi dalam pembunuhan Hakim Jamaluddin meminta agar panel hakim menuntut suspek dengan penjara seumur hidup, kata pendakwa raya di Mahkamah Negeri Medan pada hari Rabu 10 Jun 2020. Air mata Zuraida sebelum kedengaran keputusan hakim. Pendakwa raya berkata apa yang membebankan suspek adalah pembunuhan itu dirancang dengan teliti. Sementara itu, pendakwa raya berkata tiada apa-apa yang boleh meringankan hukuman suspek. Terdapat beberapa fakta didedahkan dalam kes Hakim Jamaluddin. Salah satu fakta yang didedahkan ialah kewujudan wanita dan lelaki lain dalam kes ini. Cerita kehadiran wanita lain dalam rangkaian kes pembunuhan Jamaluddin telah disampaikan beberapa kali oleh istri Jamaluddin yang juga merupakan suspek, yaitu Zuraida Hanum. Suspek yang mulanya bercakap mengenai dakwaan hubungan sendiri itu sebagai sebab dia merancang pembunuhan. Itu semasa proses laporan semula, ketika itu suspek mengatakan bahwa suaminya curang dan dia merasa dirinya dikhianati. Tuduhan mengenai wanita lain muncul lagi semasa perbicaraan. Suspek meluahkan kekecewaannya karena hubungan arwah suaminya dengan pembantu pribadinya yaitu Rafika. Suspek berkata bahwa Rafika sering menelepon suaminya pada waktu malam ketika Mangsa masih hidup. Bagaimanapun Rafika menafikan dia dikatakan berhubung lewat malam dengan Mangsa. Hubungan intim sebahagian daripada usaha Zuraida mempengaruhi Jeffrey membunuh Jamaluddin. Zuraida juga berkata Jamaluddin sering mengganggu ramai wanita daripada anak hasil perkawinan sebelum ini kepada Jamaluddin, kakaknya, hinggalah kepada juralati senaman di Mahkamah Negeri. Jamaluddin juga dikatakan pernah terlibat bermain cinta dengan bakal hakim semasa bertugas di Padang. Selain dakwaan mengenai kehadiran seorang lagi wanita dalam perbicaraan turut mendedahkan Zuraida menjaringkan hubungan dengan lelaki lain yaitu Jeffrey Pratama. Dikatakan juga mereka berdua mahu berkawin selepas Jamaluddin meninggal dunia. Hubungan antara Zuraida dan Jeffrey yang juga suspek dalam kes ini pertama kali dijumpai semasa proses lakonan semula. Dalam proses perbicaraan, hakim juga beberapa kali bertanya tentang hubungan Zuraida dan Jeffrey. Adakah keluar dengan Jeffrey ialah satu bentuk untuk membalas dendam? Tanya hakim lagi. Saya tidak boleh bersaing, Yang Mulia, ucap Zuraida. Bukan Zuraida saja, hakim turut menyoal Jeffrey mengenai hukuman tersebut. Sudah berapa kali kamu masuk ke biliknya? Secara jujur. Jujur ya, ujar hakim saat memeriksa Jeffrey sebagai saksi untuk suspek lain. 3 kali, kata Jeffrey. Perbicaraan keputusan kes pembunuhan Jamaluddin bermula, Zuraida Hanum menangis. Hakim juga bertanya tentang melepak bersama Zuraida di dalam kereta. Jeffrey pun mengakui dirinya dan Zuraida pernah berhubungan dalam kereta. Saudara pernah lepak bersama Zuraida dalam kereta, tanya hakim. Pernah di daerah Johor, kata Jeffrey. Jeffrey mengaku melakukan hubungan yang intim dengan Zuraida sebanyak 5 kali termasuk 2 kali di dalam kereta.
Hakim kemudian bertanya ke Jeffrey sama ada hubungan pribadinya dengan Zuraida antara punca pembunuhan Jamaluddin ataupun tidak. Menurut Jeffrey, perasaan sayang dan janji-janji Zuraida untuk membeli rumah dan pejabat untuk Jeffrey menjadi satu pencetus untuk membunuh Jamaluddin. Didakwa dengan pembunuhan terancam. Para suspek dalam kes pembunuhan yang didakwa bersama dengan pembunuhan terancam. Mereka yang melakukan, menyuruh, berbuat, dan mengambil bahagian dalam perbuatan mereka dengan memberikan atau menjanjikan sesuatu, menyalahgunakan kuasa atau marah mereka dengan kekerasan, ancaman atau salah arah, atau dengan memberi kesempatan pendapat atau keterangan sengaja, menganjurkan orang lain supaya melakukan perbuatan tersebut dengan sengaja dan dengan merancang terlebih dahulu sebelum merenggut nyawa mangsa Jamaluddin, ujar pendakwa raya ketika membacakan dakwaan untuk Zuraida. Sambil menangis, Zuraida yang dituduh membunuh Jamaluddin meminta hukuman dihilangkan. Dalam pertuduhan, pendakwa raya mendedahkan rancangan Zuraida untuk membunuh suaminya sendiri, yaitu mangsa Jamaluddin. Zuraida juga merancang dengan caranya untuk menamatkan nyawa suaminya. Rancangan Zuraida, kata pendakwa raya, disampaikan kepada kedua pelaku, Jeffrey dan Reza, di sebuah kafe di Jalan Mumpan Surbakti, Medan. Perbualan di kafe bermula dengan Zuraida dan Jeffrey menyatakan hasrat untuk berkawin sekiranya Jamaluddin sudah dibunuh. Kronologi pembunuhan itu didedahkan dengan file suspek Zuraida Hanum yang merupakan istri Jamaluddin. Eksekusi terhadap Jamaluddin itu dimulai pada Kamis 28 November 2019. Ketika itu Zuraida menjemput Reza dan Jeffrey yang melakukan pelaku dalam pembunuhan ini. Sekitar pukul 6.45 petang, suspek keluar dari rumahnya menaiki kereta Toyota Camry hitam untuk mengambil saksi Jeffrey Pratama dan saksi Reza Pahlevi. Kejadian sekitar 6.55 malam, suspek tiba di Geraha Johor nomor 10 Kecamatan Medan Johor dekat Pajak Johor. Kemudian Jeffrey Pratama dan saksi Reza Pahlevi terus masuk ke dalam kereta yang menuju rumah suspek di perumahan Royal Monaco, kata pendakwa raya. Dalam perjalanan, Reza dan Jeffrey memakai penutup muka, sarung tangan, dan jaket yang sudah dibeli sebelumnya menggunakan duit 2 juta rupiah daripada Zuraida. Mereka bertiga kemudiannya tiba dan menunggu rancangan pembunuhan mangsa Jamaluddin. Dalam perjalanan, Reza dan Jeffrey menutup muka, sarung tangan, dan jaket yang sudah dibeli sebelum menggunakan duit 2 juta rupiah dari Zuraida. Mereka bertiga kemudiannya tiba dan menunggu rancangan pembunuhan mangsa, yaitu Jamaluddin. Berikut detik-detik pembunuhan itu. Jumat 28 November 2019, pukul 7.10 malam. Zuraida, Jeffrey dan Reza tiba di rumah Jamaluddin. Jeffrey dan Reza diminta menunggu di tingkat 3 sehingga ada arahan pada Zuraida untuk merenggut nyawa Jamaluddin. Pada pukul 8 malam, Zuraida mengantar sendbom chat WhatsApp kepada Jamaluddin yang menyatakan pukul berapa Jamaluddin akan pulang. Jamaluddin menjawab bahwa dia akan di rumah pada waktu malam. Pada 8.30 malam, Zuraida naik ke tingkat 3 dan memberitahu Jeffrey dan Reza bahwa Jamaluddin sudah pun pulang. Pada pukul 9 malam, adik Zuraida yaitu Rolly Irwanda tiba di rumah untuk menginap. Pada pukul 9.30 malam, Zuraida meminta Rolly untuk berehat di tingkat 1. Pukul 10 malam pula, anak Zuraida, Jamaluddin, memanggil Zuraida untuk mengajak tidur. Zuraida juga mengajak Jamaluddin namun diminta tidur terlebih dahulu. Pada pukul 11 malam, Jamaluddin naik ke tingkat 2 dan masuk ke bilik untuk tidur di sebelah Zuraida dan anak mereka. Pada hari Sabtu 29 November 2019 pada pukul 1 pagi. Zuraida mengeriksa sama ada Jamaluddin sedang tidur ataupun tidak. Dia kemudian memanggil Jeffrey dan Reza untuk turun ke tingkat 2. Sampai di bilik mangsa, Jeffrey perlahan membuka pintu bilik. Reza kemudian masuk dan mengambil satu sarung bantal yang disiapkan oleh Zuraida di dekat kaki Jamaluddin. Reza kemudian berdiri betul-betul di atas kepala mangsa sambil memegang sarung bantal. Jeffrey mengambil kedudukan di sebelah kanan mangsa. Jeffrey kemudian memanjat perut mangsa dalam keadaan menangkapi perut mangsa dan lutut kanan dan kiri mengapit perut mangsa, kemudian memegang tangan mangsa. Seterusnya Reza menutup hidung dan mulut mangsa menggunakan sarung bantal berwarna kuning dan hijau.
Zuraida terutama menekan kaki mangsa. Sempat juga Zuraida menepuk dan menyelimuti anaknya dengan alas katil supaya dia boleh tidur semula. Jamaluddin kemudian meninggal dunia selepas 5 menit diserang oleh pelaku. Zuraida kemudian meminta kedua pelaku itu naik ke tingkat 3 dan menunggu arahan selanjutnya. Pada pukul 3 pagi, Zuraida memindahkan anaknya ke bilik lain. Zuraida kemudian naik ke tingkat 3 dan mengajak Jeffrey serta Reza ke bilik tingkat 2. Pada pukul 4 pagi, Zuraida, Jeffrey, dan Reza mengangkat tubuh Jamaluddin dan dimasukkan ke dalam kereta. Mayat itu dibuang ke ladang kelapa sawit di Delhi Serdang. Pada pukul 4 pagi, penduduk menemui kereta dan Jamaluddin berada dalam keadaan tidak bernyawa. Pihak polis melakukan pemeriksaan dan sebahagian bukti dan saksi diperiksa secara berasingan. Pada hari Selasa, 7 Januari 2020. Setelah 40 hari kematian Jamaluddin, pihak polis menentukan Zuraida sebagai dalam kes pembunuhan tersebut. 2 orang pelaku juga ikut ditahan pada hari Selasa 7 Januari 2020. Ketiga orang pelaku itu ditangkap di beberapa lokasi berasingan. Mereka ditahan oleh pasukan gabungan dari Jabatan Polis Wilayah Sumatera Utara dan Unit Siasatan Jenayah Polis Medan. Rabu, pada 8 Januari 2020, pihak polis juga melakukan 3 laporan semula. Dalam laporan tersebut terdapat beberapa fakta telah didedahkan berhubungan punca dan cara pengakhiran hayat Hakim Jamaluddin. Fakta terbaru yang didedahkan termasuklah Zuraida rupa-rupanya membayar 2 orang untuk membunuh suaminya sendiri. 2 orang yang diupah itu bernama Jeffrey dan Reza. Zuraida sangat terperinci dalam menyusun skenario dan menyesuaikan dengan tabiat suaminya. Dia juga menyusun skenario suaminya mengalami serangan jantung dan mengalami kemalahan. Oke guys, sampai sini saja episode kita kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Saya Jessie dan jumpa lagi. Bye!